Aphrangsi Hunmilan Creative mate neli channel kelang atum aphan neli aphrangsi suri suri kardom pajirlo. Kardom. Pini neli labangso a video keselam pen nangtum angno kevang ke lalo. Karbi alam lethot aputhot chethan thu nang pusi neli kevang. Lasi pini neli video keselam pen kevang ke angnim. Angnim pu ahormu bang akhei atum ke sonivet angnim keme pen angnim keheno. Bhal gundho aru beya gundho. Good scent and bad scent. Seta ilitum along ke angnim along ta kethak do. Koso apor si koson angnim ma pu. Ako angnim ta kaprek kaprek mati di. Lasi ilitum along Karbi alam along abang ke itum ke ason do. Lasi ladak itum kenem angnim along ta itum ke thak dak dak det. Lasi kecheng ke kenem phru lo, kenem thu lo, kenem ui, kenem ai lapen ke kenem reng. Lason pho ahormu ilitum along do. Lasi koson apor pusi koson ma angnim kelong labangso abang do itum chethan nang sena. Lalo kenem phru pu ke itum mir angnim pen chenglok, mosol angnim pen chenglok, kadokave pirthe kenem kangnim me an kenem phru pu la di. Pen kenem thu. Kenem thu pu ke ison abang ke pine bibok pine kethu ason, kethu kecheng pen kemen thu pu. Pine ahormu bikok, chamsap sap ahormu bikok le kecheng ke kethu lo, kethu kecheng masi kemen thu lo. So men thu hakpo. So men thu doro te mo nangkreng thu lote hala le angnim kaprek lupo. Hala abang ke kenem reng pu. Men thu det pen kreng thu te kenem reng si itum ke ir. Lapen ako dothulang kenem ai. Kenem ai pu ahormu ke lang pen te lang api an ahormu si kemen ai ke-ong. Pudam na itum lang ok pasai adim seta men ai o. Pen lang ok ke angnim ya kemen ai pina. Lalo he. Seta latum ta mo thu te men thupo, mo kreng te kemen reng latum ta. Pen ako ison dolang, kemen ui abang le akaprek. Kemen ui pu abang ke kemen tang ahormu, konani bilut, konani bibok. Lasonsi, la nini thom te men ui pu. Halaso angnim la kaprek lilo. Lalo. Akenem ui pu lalo abang ke. Lasi ka, ilitum ke asontin ta amen irep akam ta prek-et. Akenem phru along le akaprek, akemen thu along le akaprek, akemen ui along le akaprek, akemen ai along le akaprek, pen akemen reng along le akaprek. Lasi ilitum akam along tin sitame keprek lote ilitum abang ke amen ta akaprek lapuson. Lason athasi ilitum ke kethu kethan along ta ason akaprek kaprek mati di. Lason athasi non la angnim along sitame lasonlo. Lalo don atum ilitum, neli pini video keselam kevang nangtum angno ke lalo. O ilitum ke ove barim atum ke chin tahai sitame non ove me atum ke chinine tahai pusi lahai alam ke bonta pachini nang pusi nelitum angno. Kardom.